Lia rekadu. Ho respeitu no domin tomak, fali ki'ikoan ki'ik no família matebian João da Cruz hakarak konvida família, kolega no parente sira hotu atu partisipa iha serimónia agradesimentu ba 40 dias nian ne'ebé sei realiza hanesan programa sira tuirmai ne'e. Hadeer ai-funan iha loron sesta-feira, loron 31 fulan Jullu tinan 2026, oras tuku 7 kalan oras Timor-Leste, fatin Rezidénsia Vila Verde Tuana Laran. Misa agradesimentu sei hala'o iha loron sábadu, loron 1 fulan Agostu tinan 2026, oras tuku 3 loraik, fatin semitériu Bekusi Becora. Depois de kaer ai-funan, serimónia tuirmai ho haraik-an husu ita hotu nia prezensa dala ikus rezidénsia matebian nia uma iha Vila Verde ba jantar konfraternizasaun ida nu'udar agradesimentu ba ita-boot sira-nia domin no solidariedade. Ba ita-boot nia atensaun no partisipasaun la haluha hato'o obrigadu wa'in. Husi família enlutada.